Kardom kadokave aphanta. To pini labangso video along pen thihek pen muthot chethan mathu nang mate neli labangso video along pen soni sonthom alam si neli nangtum aphan nangchethan kangtung mate nangtum aphan nangche-share kangtung labangke lalo. Soni sonthom abangke lalo, eson abangke kulat dolo pulote ale ko-ansi baksi longji lalo, lapen soni abangke aning athim kulat along kangni pen hajira ko-an lolo. Lapen sonthom abangke nangli small family aphan mate nangli family aphan labangso kulat do pen chereng unji ma. La sonthom asi neli kachini an mate neli experience kachelong tang ansi neli nangtum aphan nangchethanpo. Labangke lalo, eson pen eson chethan pon nang labangke nangli kulat dolo pulote labangke ale abangke long-o-e jirpo atum. Ale longpikji pu matha nangne. Labang 100% pen nangli 20, 30% jalason system si nangli ale abang longchotji. Lapen hajira abangke labangke puriveklo jirpo atum. Hajira purivek pu kosonsi chini ma pulote neli joike pen nangtum aphan nangthanpo. Labangke nangtum ta kabuji abang joikepo. Nangli kulat along lason kulat dolo pulote son ko-an ahormu lo kebi. Labang hisap bo jirpo atum. Non neli kulat along labang bihek sami hedi son pharo sira son throkkep do. Neli la labangso bohi alongsi pini alo son ko-an ma do abangke. Mate lason ason kosonlo pulote lason ajatlo, jate shampoo pu sadi shampoo, sabun item pu sami he, sabun item sa Vivel tangho, Lux tangho, Dettol tangho, jalason system he, shampoo sa pink, black, lapen yellow tangho, jalason ke Dove lahai, shampoo sami hedi pas soita do, lapen sabun sami pas soita do, jalason item se. Lason keta lo, lapen chips sami hedi Kurkure, Lays, noodles lason chenglo pen chips sami 10 ta ba items do, chocolate sami 10 ta ba items do, lapen biscuit sami 10 ta ba items do. Lasi nangli lason items ke keta lo hisap det tha. Nang hisap det non, neli kulat abang labangke pharo sira throkkep abat do. Sami neli pharo sira throkkep si hisaplo. Diesel, petrol, sa doma pen chenglo. Lasi nangli la eson pen sekai si pusitame, eson pen sekai si le ale pusitame labangke neli pharo sira throkkep ong arnisi. Lapen selling ahut pulote labangke bathubom he. Sami neli kekom nailo lapen kekom hedi pini nelo. La kekom nailo pharo sira throkkep lo jirpo atum. Labangke la-an me longlo. Lapen selling ahut pulote pharo phothrok labangke average damjoipo. Lapen hajira matha nanglo pulote nelitum arong abangke pharo sira phokep avelang jirpo atum hajira. Lasi nanglitum arong abangke koson ne. Lasi nelitum arong pen matha nang pulote bang ahem kam keklem mate methang dokan chubi chom angsi rengbe chet pusi neli matha. Athe bang ahem kam keklem abangke labangke nangli 12 khonta mate bang ahem arni kangthim klemdet pensi pharo sira phokep hajira abang longchotji. Hadak lanta arni arve chingtang nanglang jirpo atum. Non son kulat dolo pulote labangke, non neli labangke, arni arve ing-i bubipin pensi pharo sira phokep abangke neli vanglo. Lasi ali, mane hajira do abang neli labangke nangtum aphan nangthanlo. Lasi petrol alongsi, petrol nangli arnisi lin thom phli nangdet pulote, hadak ilin along abang pharo sira sa throksi. Sa throksi le lang he, ta sa throksi nangli samo. Pharo sira sa throksi, anke neli dak jolo pharo sira ingkoi pulote ilin alongsi krekethom alaplo. Anke dak lin thom nangdet pulote dak ko-anlo 39. Di. Lasi anke dak ason dolang nang biscuit sami arnisi hom kep nangdet pulote ta sa keplo. Sekai si dim sa kep pulote dak nangpatrak lom de jirpo atum. Lasi arnisi along hom kep nangdet pulote neli amo hisap dam arnisi abang sekai si avelang hisap dam. Biscuit alongsi nangli arnisi hom kep nangdet pulote dak ke arnisi sa keplo hajira shampoo, sabun lahai ke nangli arnivang ta selling lo. Lasi hedi hajira abangke puriveklo jirpo atum. Lapen small family abang cherenglo, small family abang chereng un abang lalo nangli arnisi pharo hini le long pusitame pharo isi chonon ba pharo sira phokep chonon, na phokep abang saving non, la-an sami hedi tuk tak tuk tak pu soli bom nangpo jirpo atum labang lasi. Lapu ong ong he pini nelo he, lason laso dokan do pen kopine akethe ahormu nam tan tan pu nelo jirpo atum. Sami nangli an ma an abangke nangli matha jok palji. Athe nangli along arnisi pharo hini, pharo thom hajira longlo pusitame nangli pharo isi hini abang chonon, abang ke saving bi kokon. Nangli dokan aphan ta rengpo, lapen nangli methang hem hom sami rengpo. Lasi bang khat abangke di business abang aning hangralo jirpo atum. Athe bang khat abangke hanani pen vangsi ladak business nangklemlo, athe ladak abangke alangtum kam choklem nang pusi kam choklem athai ta ave, lasi lahai business pensi alangtum chepaplanglo, mate asomar atum pusitame mesen mesen school padunlo. Sami itum Karbi akhai atum abangke business ahin abang la-an knowledge avedet amatsi business abang klemdun. pangkre be asonsi dolo. Lasi itum abangke saso abangke business ahin abang lamlo ponte paphit dunarlo je pu atum. Lasi bang khat atum abangke business abangke unless do pame ka apotsi abang business abangke asap ta abangke iri re. Lasi business ahin abangke itum ta charlidunbom nang itum Karbi akhei ta. Non abangke Karbi akhei ta sapso business ahin abangke charlidunbomlo. Nahok a-ethia kulat nahok arong pusitame non abangke business abangke lason kulat aso sai sitame dobomlo. Lasi ning thelo, nangtum sitame kulat do pen ko-an tong ale ma, lapen kosonsi hajira chopuri ma chopuri re ma, labangke nangtum labangso video lang pen chinipo pusi neli ning thelo. Lapen next time ke nangtum ta thang a-job asai ta choklem movie, nangli job do pusitame di lahai part time, isi part time lo mati di la, lason dokan abangke do ta chokji pu atum. Athe nangli si apor ri pu nangli hem asor sitame labangso dokan abangke solai thekji pu atum. Athe nangli hem asor aphan nangli hoptang ruru ni knowledge thannon, laso lake la-an ador, lake la-an ador, la-an pinangpo pu nangli thannon. Nangli lake labang hormu vanpi chotchot non, anke nangli hem asor sitame labangke dokan do thekpo. Ba nangli hem asor ba nangli bong, nangli ni, nangli ingjir atum pusitame kulat abang do thekji, athe hekai ponbomnon. Lasi nangli abang apor ri pusitame anu kaprek aphan sitame la do thekji. Pini video neli la-an si kolo puthot ding le tong thuna. Kardom.